Ami ta Jason Casmo, One Team semper t'ei! Mi a drenta servicio na hospital un di januari 2017 como electromonteur. Ora mi drenta mainta na mi werkplek, na mi desk of ya na mi werkplek, hopi bia mi no ta drenta na mi werkplek mes pasobra ya mi haya un yamada caba pa pa un storing. Anto ya di bia ora mi yega trabou mi ta bai pa e storing anto mi no ta drenta mi desk ainda pa mi habri mi ultimo. E ta un programa unda tur e job ordernan ta drenta anto mi ta wak tur lokual ta di Elektra. Mi ta zòrg ku mi ta saka nan, anto mi ta hasi nan huntu ku mi kolegasnan. E ta dependé lokual afdeling ta pidi pa hasi di den koriente, nan bisa den Elektra, e ora ami ku mi kolega ta zòrg p'e pa nos duna e servisio ku nan mester. Mi ta gusta, mi ta gusta eigenlijk tur kos di mi trabou. Paso mi sa mi trabou mi ta tuma como un hobby. Anto ya, mi ta bin trabou contento, p'esei mi ta gusta locual mi ta haci. Semper bo ke yuda, semper bo di extra mile, dus nos ta hopi contento cu esei. Y nos tin bon noticia tambe toch, Harold? Volgens mij pa Toko y Juni tambe. Entrando 1 april bo tin un colega nobo como teamleider, cu ta Jason. Pabien! Jason nunca nos a bisa no. E ta un persona responsabel y dedica na su trabou. Osea, mi no a expect esey. Mi no a verwagt cu mi lo sali empleado di luna. Pero ya, na prome instante mi no por a acepta. Pero despues ya, mi mester a, poco poco mi mester a verwerke pasobra mi a keda gewoon speechless, dus mi no por a bisa nada. Anto ya, mi mester a acepta cu mi a sali emplea di luna. No semper t'ey.